Ebusia way a new beef, fresh one. A gospel musicians, akese wa Ghana ha. Cecilia Mafo, Anna Dina Asamoah, Omuntokwe bi buboba. Na wenu ni nyina nkomri nyina efri ojaba ho nsensem a ekoso nenem bema full details ni nyina. Yes, edia meje so Kwaku Smart. Mesrew se obebo notification bell no so. Wo subscribe wi na aboso se na me drop video bia wonsa ebetumi akebi. Edia meje so Kwaku Smart. All media platform ni nyina obetumi asearch me Kwaku Smart TV wonsa be kame. Senia etie ni edi kan no ojaba na nkasa ono ankasa ne ba udi kan ebe baashe Dina Asamoah se ojaba sem na all kebi odi si radio so na all kebi na okan ya kan se even po onsan enko emfa echopa enkoma Cecilia Mafo obi ti se Dina Asamoah wo Dina Asamoah u be ka ojaba ho asem Dana unum ho aho sere Dina Asamoah you want to free ojaba ho asem mu wo see a flow evangelist obetimi a kire yen so ba ko a wo odi na konya mfie wo Dina Asamoah me be hyam kom ka kire wo se wo be se wo carry agina na nyoma ye yema wa kopa Cecilia Mafo cho wa hanta ne wo dwanti unya wadwe so be kwa kopa cho ti asem ni ye Dana you want to free ojaba asem mu ye nsoma o ya prophet no uye ne denko or the state seer or the state prophet enti Dina Asamoah unim yuhoa ho sere ebusia na wey ana Cecilia Mafo enso de ne ho agim Cecilia Mafo so ba be ka se Dina Asamoah enya se ase wono de oye kronkron a wono de onye bone da no ne nyame som no enye saa nete obie no hono ma opese wono de oye bone daabi bone obi achi nanso yaye nipa nkwa de bone ebata ya ho enu nti no Dina Asamoah enjai nia o kire no ase wono de oye kronkron a ojaba sema ba no de to o de da apawa so na o bone saa no kasa nipa no aka na gum kan hu ni se wonsa na wo ni show bi so no ne aka no ebe nche ne ebe to wonso no ebe puru sa nipa ne de no so me bili nyankopon me gini di bebre wase bi no so ya mere yenhwem won firi gene mu yenhwem won firi gene mu yenhwem won firi gene mu eti gene mu asem ne yeye oni ye mo ma obi ho ayi obi ehi ma set and depression nipa na sa kwa koto wi ase kwa se asem la dima duri illa masuri illa uzika taita you don't know what you're doing la time duria when wa pabone when wa pesa bone bana brabom when ya peje mu akọ ma dima duri illa uza mu don bili mo bi wanu na wo wa mame wo wanu kakaka but wo enche awurade be yutu akonya la dima I believe God eya me nyame da nyame di kire me o me nkada ne wa me siti no nipa bi nyame to be pante ne mame ne nyame apante na mame wo social media I don't talk no ma catch obi sense I need pass message we say and Satan e proto no me nka njira wo esa se nyaba TikTok isu a o eya ya me nyankopon ni tumi ne na ho odene no enye dwuma ye ni enyum no ne ya ho odene na ye free se ya ho odene no so no eno an ye be fa se ye but ye je nyankopon ye je nyankopon David boni be na David anye me ka so bi ko e boni David be boni be na wanye ewrade hu ni se David wo to wonum krofo yire wo fa mo ewrade hu ni se David no so ye boni ana beti nyina mu se ewrade de chen David a ka hu ni se wontumi nku obi kun enye dai emma no na we ana Dina Asamoah so te ye no ono so ebe reply no ewo ni radio station so emra o preach oye na sorry no na ono so ka se Cecilia Mafo entumi nkumu with tons ye nyina ye te ye se ekutie Cecilia Mafo kasa no o cartons pa ana Dina Asamoah se Cecilia Mafo ontumi nkumu with tons no ye cartons mu tons on de wa tra yes na o kan ya san kan se Cecilia Mafo no okotutu from edi CD ekwohye ho no se ne be ya ono ebe trendy wow ensem wo ho be we dia menti da o wow says Cecilia Mafo etia dem pa so to me see Dina Asamoah court so or the way ato no say wanya mpa says Cecilia Mafo say oye ya eno de eni o ma yentia the best say wanya de ya eni yes so ma yetia say yampa so otutu form e the CD e share ho say ne be ono be trend Dina Asamoah can say bebre mo amudi nkrofo achi na samudi binum achi na o ma bibi kakra bi a wo nyame de wakodi na chi say oye ade bi enya ye den ka
kan ya na no me hwese sisiri amafo abetena ho a oyire ne ho ene makuri makara hwe media tonso ntumi ndome mi ho me ade amapa ho ne sofo bia ene wakasa de ne ye nokre odome emfa ade ne ye nokra nko ana oka odome wa endome da unim tonso ya de bo edome bonsam domi nipa dia body e wama wukuna sore free ho no na on domi sa to mi na wukun sambra back me dia wunye ready a na me mfa nwada so opesa wo trend wo ho a wa pe obibi na aba me ka chirechirem u free to from den crofo CDC share wo zaba ya nko na odin be pie no on setimi apie afi kura na ekodan anso hono ma dinosaur masan to aso se me kura na menim te wo se dinosaur makoka ye ansa na me ko hwe video no akiri kwan o se Cecilia Mafo ekosuin e wo asori demu ana emra asori mpanifo ni asori nkrofo etwahia wo hono osun ye e frey osu frey asofo ebi ni ojaba osu frey wo se omu hia ohia ono dinosaur mo ano ehia emmoa opesika e de atoka. Hey, serious. Cecilia Mafo esun ye e wa sorry dem. Efre wujaba. Yes, se ohinya car na ne car asay. Se wa mo amia. Enya bla me watete na be bo ame. Eniwa, me car na asay no bi to bi mame. Ni we nyina me. Ni sa de sia bi afro bi program me ko. Mufia. I need your agreement. I need your Pastor Mojaba. I need Mama. It's a sin now. Pejansa. I do I need your Dana Samoa ane kan we mu nyina masikani no edi ni sika to no kure ba me Dana Samoa de emma so sa emma so wu ko na sori a wotutu sika senso won na ba wasoro osadian ya wotutu sika go usuo ntino wa ba dwaman afo obi asaya we nya dwaman keke eya ware saye wo mna nsem nim osi niewu ensaya ware ye nipa nyina e ka no nko ana anim tonso kuturukubo Dina Samoa esande to aso se Cecilia Mafo ekobuo krom wow okobuo krom esan ko fie ni fie owoko house to house ekoka kire wo mo se ono Dina Samoa no wawia nenom eye Cecilia Mafo no ewura fie mu ebobo nkrofo amane wo buo krom se Dina Samoa awia nenom all because Dina Samoa no ebenya edin na ne din atumi aba out yes o kansem bebre ene bi beto de atoye chance de wo ka no atoye na nya so we bi ni se buo krom ukọ wurawura nkrofo afie mu ka se mawia wonyom me ba nyom to ni mu bi no me mawia wonyom ntino oba obuo krom owura ho Cecilia Mafo asem na ko owura fie we mu a o se ha na Cecilia Dana Samoa tie wo mu se da bi adan o se wawia menyom wasamia sami me kam nyam sam so no kra me de nyom na ma sefa me kam nyam sam so no kra onti ase se obi atena sori dem ye won so hwe bi wo a eye impromptu na mom na ni dane ho so tena mu be afe sansu bosumi nsia de watomu ntentan wo ye na wachidi ni bia nso nyamedi obi ba wakwam according to the makan nyina kai me makan kan nyina ko Ezekiel chapter 33 verse 7 to 8 hwasem bia ya ewo du fi asama san wo bedu obi de wo sha ya no obe ya kan nko na ni so mimi nim susena no Yesu Kristo nim susena na no me hwe makuru sikaka kra batutugu so asori nti on pesa obaka kire nse bra say ni say
odi free no so ode beba so odi ebebe de wo ye na wo fo ane so odi free no so pe ode beba so kenkan me ma pa no me hu wo se wa dumi Kristo wa se dua no so according to Galatians chapter 3 verse 20 wo se wa dumi Kristo wa se dua no so according to Numbers chapter 8 verse Numbers chapter 8 verse say I hope I will say one be body Numbers chapter 23 verse 8 o si meda no ma domi de awurade no me no na meda no ma edai shira de awurade nshira no o si nshira no menya mimi ye nshira ba wo ye hwenye yie ohu ye ka na se ni se politics we dynasty wa hwiase ni we dynasty stage so nti wa hwiase ene stage na mo ko hu ene politicians nkomsha ho na mo ko hu enti wana hwiase ye de ekokra ye nko ubemu aye na wonko Abusian way a new beef eboboba between Cecilia Mafo and Evangelist Diana Asamoah. Way a new beef no ye de ni de tini be si bia no ye be make sure say ye de be break smart ahwefo yes and to mesra so be subscribe to me YouTube channel no na Facebook notification bell no so say na me drop video bi a wonsa e be to me akabi subscribe to me YouTube channel no mama e dia me jeso e kwaku smart makra. Hi guys, my name is Hadiza Abdullah. You can call me Dubai Queen Success. You might know me from the show Pop the Balloon on social media. I'm entreating you guys, if you want to be informed, entertained and educated, subscribe to Kweku Smart TV on all social media handles and enjoy informative, educative content. Have an amazing day. Bye bye, here, baby.